Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum, ya Ahad ya Samad, ya man lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akrimni ya Allah. Akrimna ya Allah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Deungon hana ulôn tinggai sekalian keuhormatan keupada aneuk bansa nyang mantong na di luwa nanggroe, atau nyang mantong na di dalam nanggroe. Akan sebagai keuhormatan nyang meusambong-sambong hingga uroe kiamat. Kemudian bak uroe nyang berbahagia nyoe, bak malam nyang berbahagia nyoe, ulôn nak peugah adatus syariah nyang na lam nanggroe Aceh meunurot lôn, cit meunurot lôn laén-laén lom, dan adatul urufiyah. Adat syariah, tata cara geuibadat di ureueng jameun. Nyan inoe hana jeuet tali. Ureueng jameun geuibadat nyang sifatnya ibadat nyan ibadat miseue berjamaah. Lagèe Jumat, seumayang Jumat. Nyan nyang mangat tapeugah, tiep watèe Jumat geuazan, dua kali azan. Maka lôn keuneuk adatus syariah, karena dak hana geuazan pih sah Jumat. Ka geupeugöt keu huköm nanggroe, keu adat, keu huköm nanggroe apabila ibadat uroe Jumat, azan dua kali. Nyang peurtama, yoh gohlom teungku khatib ék ateueh mimbar. Nyang keudua, óh lheueh teungku khatib ék ateueh mimbar dan geumat tungkat. Malahan tungkat nyan seunjata prang. Tungkat nyan geujok lom di beliau. Deungon na doa-doa, kalimat-kalimat doa nyang ka meuteumé geujok lé Bilal bak teungku khatib. Teungku khatib geupeuék tungkat ateueh mimbar khutbah. Kemudian, mimbar khutbah rot keue nyan, ka rot likot, ka rot binéh, rot keue. Pada hana mimbar kan sah cit Jumat, nyoe keuh kheun adat. Adatus syariah. Tata cara mengamalkan, mengerjakan sembahyang Jumat. Mimbar ék rot keue. Kemudian, lheueh geubaca khutbah deungon rukun-rukun nyang ka meuteuntèe, geutreun seumayang Jumat. Lheueh seumayang Jumat, geumeuratéb 10 goe, baca doa, dan na seumeujid nyang geukheun lamyah talim. Nyang meunan cara peulaksanaan Jumat. Jadi, Hana treb-treb. Baca khutubah hana treb. Geukalon keuadaan. Nyoe meuseujid meunoe jalan kiban cara. Nyoe ureuëng sibuk meunan hareukat kiban cara. Jadi hana treb-treb that inan. Karena ureuëng Aceh that geujaga hablum minallah wa hablum minannas. Nyan adat tata cara bak meulaksanakan seumayang Jumat. Sehingga meunyoe takalon dalam agama hana teucrik sunnah sahabat. Hana teucrik sunnah Nabi, hana sunnah sahabat. Nyan masalah. Tanyoe uroe nyoe ka saboh azan dua kali, ka tacok saboh, nyan teucrik sunnah. Sedangkan sunnah nyoe peureulée that dan seulamat. Peureulée that. Nyan meunan. Uroe nyoe tapeugah mimbar ié rot keu dia carôt dan menghilangkan sunnah. Tapeudeb sunnah. Nyoe cukup muyum, cukup berharga nyoe di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe masalah jih. Kemudian, trok bak adat perkawinan, na seulangki. Na macam, na seulangki, na idang, kheun idang peunuwoe, na idang gantoe, macam-macam. Jadi nyang jeuet tateumeung bak ureuëng tuha. Na duek peulamin, kami lakukan dalam mazhab Syafi'i. Yang penting menikah, nyan duek peulamin hana. Tapi geupeugah adat di ureuëng Aceh, na lam mazhab Hanafi. Duek peulamin mangat jikalon lé ureuëng, nyang bahwa geutanyoe ka lheueh menikah. Mangat jikalon lé ureuëng ramé, nyang bahwa geutanyoe ka lheueh tameukawen. Adak tajak-jak dua ngon jih hana lé tueng ma gob. Ginong droe teuh. Trok keunan geujaga. Nyan cit watée lahé aneuëk, si akikah, dan na fadilat si akikah nyan. Meunyoe hana si akikah, aneuëk miet nyoe deungoe, bodoh, hana seumangat lam udeb jih. Maka si akikah. Nyoe masalah jih. Dan le lom laén-laén. Adab pergaulan, adab jak u blang, ureuëng agam jak u blang, ureuëng inong jak u blang, ureuëng trok u blang, beda buet. Nyan jameun. Ureuëng inong geubeuet bijéh, ureuëng agam geucok meureueh. Ureuëng agam geutiek bijéh, ureuëng inong geuseumula. Hana buet ureuëng agam geujampu lé ureuëng inong. Hana buet ureuëng inong geujampu lé ureuëng agam. Geujak u lampôh, jak u lampôh, ureuëng agam geuék u. Ureuëng inong geupiléh boh u. Hai inong droe. Nyan ban cara ureuëng Aceh. Inoe demokrasi, ureuëng agam ék u, ureuëng inong ék u, beusaban agam inong. Ureuëng Aceh keudroe ban saban jak u blang, tapi beda bak buet watée trok u blang. Saban jak u lampôh, tapi beda bak buet watée trok u lampôh. Nyang meunan. Halôh that ureuëng Aceh ngon agama hana teupok. Nyang ban. Jadi halôh that. Kemudian hana hék jameun geujak u blang, karena geumeu-u. Geucreue inoe ka tacumacah. Ka hék. Geucreue hana ka geucreue pula. Hana lé cumacah. Nyang meunan. Jadi hana that hék jameun. Nyang meunan. Nyan dalam adatul urfiyah. Nyan ban huköm-huköm bak uruf adat. Bak jak u blang, jak u lampôh. Dan le that nyang hana tapeugah, nyang hana tu'oh peugah lé. Meunan cit cara atô nanggroe. Cara atô nanggroe nyoe na hana muphom neujak lom keunoe. Nyoe lôn peugah kana ureuëng ka yue peugah. Cara atô nanggroe. Bah hadih qawwamu dunya bi arba'ati asya. Jadi kokoh saboh neugara nyoe deungon na peuet peukara. Peuet peukara. Nyang peutama deungon ilmiah ulama. Keudua deungon murah ureuëng kaya. Keulhée deungon adé peumimpin. Keupeuet deungon doa ureuëng gasien. Peuet boh. Nyan daripada peuet nyan geuciptakan sikureueng, geuciptakan peumimpin nyan. Sabab meunyoe tayue peugét jalan bak ureuëng kaya, hana ureuëng kaya nyang ék peugét jalan seuluruhnya. Ureuëng kaya geumita péng cit. Jadi, geupeugét peumimpin, patôt geumeuteun. Bukan peumimpin nyan. Peumimpin wajéb tataati, nyang keu peumimpin ka bantu peugét jalan bacut. Geupeugét ureuëng kaya ka na taat keu peumimpin wajéb. Nyan ban. Cuman peue phon peugét peumimpin nyan? Phon oleh rakyat dipiléh. Nyoe dalam agama min hillin wa aqdin. Tuha lapan sang. Cendekiawan nyang ureuëng carông-carông lam nanggroe. Ka na ureuëng carông nyan. Jadi ureuëng carông nyan geupiléh peumimpin, lôn kheun peumimpin. Peue ulée balang, peue geuchik, nyoe teuseurah peue imum mukim nyang meusti piléh peumimpin. Ha, nyan min hillin wa aqdin, tuha lapan lah deukeue. Deungon peumimpin piléh teungku ifta, mufti, nyang keu teungku fatwa. Na keu teungku fatwa masa, kan petua fatwa yang memberi hukum. Nyang ban ka na di kalée. Kemudian, min hillin wa aqdin, tuha lapan, peumimpin, ngon teungku fatwa, teungku petua, mufti lah. Ti nyang na phon jak tanyong lom nibak nyoe, tanyong muphom. Nyan musyawarah nyan peuduek kadin kudah. Kadhi. Nah, istilah kadhi malikul adil. Nah, meunan. Jadi, ka na peuet uroe nyoe. Nyan peuet nyan, nyan bak peuet nyan geukheun imum peuet sebenarnya. Peunanggong jaweueb kerajaan, peunanggong jaweueb pemerintahan nyang na lam nanggroe Aceh. Amban. Nyoe terutama geuciptakan di Pasè jameun. Di Pasè. Inoe mantong takalon-kalon bak meulasah, mantong na teungku fatwa, geuchik, tuha peuet, tuha lapan na. Ka. Kemudian, rakyat peue nyang peureulée jilapor bak tuha lapan, bak min hillin wa aqdin. Bék langsong ijak bak bupati, bak presiden, bak peumimpin. Nyan ban. Nyoe tuha lapan nyoe keuh nyang godok, nyang peugah bak raja, bak peumimpin, atau bak ulée balang, atau bak geuchik. Meunoe-meunoe, meunoe-meunoe rakyat jilakée. Karena meunyangkot deungon agama, teuntèe karena hal ehwal peukeurjaan geutanyoe mandum na meunyangkot ngon agama. Nyan payah geujok lom bak majeulis ifta, bak teungku petua. Fatwa. Majeulis ifta nyan surah wai. Peue jeuet, peue han jeuet dalam huköm, oh jeuet, kirém lom keudeh bak kadin, kadimul mu'azzam. Ha, ban. Kadhi Malikul Adil. Peue jeuet tajalankan, peue han jeuet, kirém lom keudeh. Jeuet jalankan, barô peutrön keunoe bak peumimpin. Geujalankan bak peumimpin. Geujalankan lé peumimpin lé ulée balang. Nyang ka lheueh na keuputusan mandum. Nyang meunan. Kemudian untuk geujalankan, di peumimpin nyoe na waki nyang ureuëng nyoe kheun sekjen, sekretaris Perdana Menteri. Nah, gobnyan geupeurintahkan bak Perdana Menteri, bak PM Perdana Menteri. Nyang ban jih bak peumimpin bunoe barang peue jeuet taboh nan nyoe ureuëng nyoe. Peue presiden, peue keuchik, peue imum mukim, nyang ban peue wali, peue ulée balang. Kemudian, gobnyan di peumimpin nyoe na waki, jameun waki ulée balang, na waki. Waki nyan bak surah ureuëng nyoe PM Perdana Menteri. Perdana Menteri. Perdana Menteri jih na kabinet. Na kabinet. Perdana Menteri nyoe bahagian daripada peumimpin. Nyang ban, karena nyan waki. Buet waki, buet waki. Jadi na peuet boh di gobnyan. Na peuet boh departemen. Nyang pertama, departemen ziraah, masalah pertanian, pula padi. Nyan peue menyangkut dengan padi, teuh keumukong, teuh ceumulo, nyang bak surah ureuëng nyoe, nyang jameun tadi. Nyan sinai tunduk bak ziraah. Nyang ban. Nyang ban. Kemudian, termasuk masalah keubeue leumo, sinai tamong. Ha, peuraha leumo sinai tamong. Nyang keudua, hiakah, masalah pertenunan. Nyang ban masalah peugét bajée, peugét ija, nyan menyangkut ngon pula gapeue. Nyang ban, nyang menyangkut ngon pula gapeue, idong bak hiakah, pertenunan, masalah tunun meununun. Nyang ban, nyang menyangkut dengan mesin giling gapeue nyan untuk peugét keubeuneueng. Peugét talo tapih, nyan lé mantong. Buta talo juk nyan inan mandum. Bak hiakah. Nyang ban, kemudian nyang keulhée, departemen siasah, nyang siasat. Saboh departemen. Siasat nyan inan kandong masalah pendidikan, bak siasah mandum. Nyang siasah pendidikan. Nyan menyangkut dengan beuet, seumeubeuet mandum bak siasah. Karena masalah beuet seumeubeuet nyan masalah politik. Nyan ban. Ekonomi ka masalah ziraah nyoe. Ka masalah hiakah. Sandang dan pangan istilah ureuëng. Nyan, sabab tu abniyah, infrastruktur bak surah ureuëng. Peugöt meuseujid, peugöt madrasah, peugöt balée beuet, nyan urusan ureuëng nyan. Cuma peugöt-peugöt tutoe, peugöt jalan, nyan mandum urusan ureuëng nyan. Ma pane péng, ié musyawarah bunoe wai. Minih lé mak klin, kiban cara lé mita péng. Meunyoe kheun mupakat meuteun, nyan meunan tameuteun meuceuteupok. Nyan lagée nyan hana hareuem, karena hana pat pacok ya tameuteun meuceuteupok lam beugöt jalan. Nyang bah na kheun pajak nyan. Infak nyang jameun kheun. Jak ta-infak bacut sapo tabeugöt jalan. Kon beurasteng, kon jiziyat. Nyan kheun nanggroe syura lagée nyan jih. Beuntuk nanggroe syura. Jadi di Aceh nyoe lagée nyan beuntuk sistem negara syura. Lagée negara gampông. Nyang tieb-tieb ka na monarki. Ban. Padahai lagée Meuliku Saleh nyan sistem kerajaan Mulukus Saleh, syura. Ka infrastruktur keu abniyah. Nyan tunduk di bawah Perdana Menteri. Ha, peuet. Bunoe ya teuh peuet lapan. Na saboh teuk askariyah. Askariyah langsung itunduk bak pemimpin nyang ban, bak pemimpin itunduk langsung keudeh. Bak wali masalah atau bak peue keudeh itunduk. Nyan pengaturan nyang ban. Jadi teuntara le na, teuntara laôt, teuntara nyoe, teuntara jih. Teuntara gampông nyang berisi. Nyang ban, nyoe teuntara gampông untuk keamanan, nyan itunduk bak siasah. Ha, keudeh itunduk. Nyang ban jih. Mainoe ka laén dara. Keunan jameun ureuëng maka nyang teuba hareuem jak lawan pemerintah, hana ilawan. Nyoe uroe nyoe ka ilawan. Nyang meunan. Jadi, tabileueng rot departemen limong, rot ya teuh peuet, nyan kheun labang sikureueng. Ya, meucab sikureueng, labang sikureueng nyang keuneuk nyan. Labang donya. Nyang ban. Nyang keu ureuëng sikureueng nyoe nyang menjalankan roda pemerintahan serta awai. Sikureueng boh kawöm. Nah, baru lahé jih qawamud dunya. Man, takheun geumeudoa lé ureuëng gasien, padahai geutem meudoa nyang na geupeurintah lé raja. Nyang ban mupakat cit teumpeue. Nyang teumpeue mupakat. Kemudian nyang peuet macam bunoe, min hillin wa aqdin dua lapan. Ngon pimpinan nyan na garéh putôh-putôh dan na garéh hana putôh. Meusti jeuet geutanyoe daraja hai peue na hai lom nyang jeuet tapeubuet. Nyang meunan. Uroe nyan peuet boh jamaah nyan hana teulepas nibak musyawarah. Musyawarah-musyawarah. Dan di satu segi gobnyan ureuëng tuha lam nanggroe, di segi nyang laén gobnyan juga rakyat. Rakyat peumimpin. Sabab hana jeuet na dua boh raja lam saboh nanggroe. Ha, di satu segi, gobnyan penolong, di segi nyang laén, gobnyan rakyat, orang yang ditolong. Nyang meunan. Meunyoe uroe nyoe nyang di ateueh jih Mahkamah Agung. Qadhi Malikul Adil nyang lam kitab geukheun Qadhimul Mu'azzam. Nyan masalah jih, nyan lagée nyan aturan. Beugét aturan ilée, aturan. Nyan ban aturan nyan teumasok dalam ideologi. Beugét ideologi, meujeulaih. Nyan ban. Bék hana peue, hana meuho peue, ka jeulaih ideologi. Ya, meusti anggaran dasar jeulaih, ya, jameun kiban. Tuhan Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pedoman Quran dan hadis. Kemudian akidah Ahlussunnah wal Jamaah, mazhab Imam Syafi'i, nyan limong boh dasar. Limong boh dasar. Ha, anggaran dasar limong. Nyang uroe nyoe ka jeuet keu anggaran dasar gab that. Nyan ban, nyang keu seuteurôi nyan. Nyan ban. Meunan undang-undang. Undang-undang yang menyangkut dengan syariat, cara mengamalkan ibadah. Miseue puasa, trok buleuen Maulud. Kiban cara tapeurayeuk uroe lahé Nabi, nyan trok 100 uroe. Karena silaturahmi nyoe wajéb bak ureuëng Aceh. 100 uroe. Di uroe maté kiban cara. Nyan meunyoe Meunyoe sanggob 7 uroe, leubeh sanggob 12 uroe, leubeh sanggob lom 30 uroe, leubeh sanggob lom 100 uroe. Meunan-meunan keuh. Nyang siuroe Aceh jak khauri saja. Nyan silaturahmi penting that jih. Nyan ban dalam hai tabangun saboh-saboh nanggroe. Penting. Nyan ban silaturahmi nyan na keuh bahagian bak tameulawi. Nyang meunan bak tameuturi-turi. Penting that. Khauri mulod tu uroe, khauri ureueng maté, khauri ureueng meukawen, khauri peutrön aneuk, khauri saja. Nyan ban. Teuma habéh nyang tapeugah uroe nyoe. Jai that-that nyang payah tapeugah. Kemudian, nanggroe watèe buleuen Maulud, nyan bandum gampông jeuet geubaca zikir Maulud, na zikir Maulud Aceh. Nyan jameun. Nyan watèe trok geuundang khauri Maulud, geumeuzikir kan geumeudoa keu luhô. Jih meunyoe geujak ziarah ureueng meuninggai. Geujak ziarah ureueng meuninggai, ziarah takziah. Nyan adat. Nyan ka lhèe uroe di Aceh. Nyan ban. Setelah itu, peumulia saja. Peue lhèe uroe, peue tujoh uroe. Hana urusan sapeue. Nyan meunan. Kemudian khauri thon bak kubu. Kubu khauri thon. Ha, ban jak meudoa bak kubu. Kubu ureueng chik. Beugöt bom keudroe maséng-maséng. Keu neugara beugöt, ka lagèe di Arab uroe nyoe neugara beugöt. Bom keudroe maséng-maséng uroe nyoe, bom keuluwarga. Nyang meunan. Hebat that peradaban uroe jameun. Kira that. Trok peradaban piek bendera. Nyang nyoe piek bendera, piek ban geugulang nyoe jameun, nyang meunurot lôn. Nyang meunurot lôn pareksa geugulang. Lé peuet droe ureueng geugulang bendera geupeuduek lam seukuya. Geugulang, geugulang, geugulang. Kemudian geupeuék bendera lé pimpinan. Nyang ban pimpinan nyang peuék ureueng tuha. Jadi bak tuha peuet bunoe toh nyang lam pakat, peuet kazi. Malikul Adil nyan peuék bendera. Inoe hana hab-hub nyang ka tajeuet Belanda. Nyang ban. Ka Belanda keubah ka diak seutôt tanyoe. Kon taseutôt rot wéh neutô. Nyang lagèe Belanda peuék bendera nyang ka lagèe nyan tapi. Ulôn geudong lhèe na ureueng inong lom teumpat teungoh nyang hana, nyang hana, hana. Jak lé hab hub, hab hub, peue hub. Hana nyang jameun geugulam. Nyang meunan. Dan inoe na cit nyang geugulam nyang teulalu Vietnam kalon. Nyang ban na nanggroe nyang geugulam. Dipareksa mandum di Asia Tenggara nyang mantong, nyang mantong ata ureueng Asia Tenggara, ata ureueng Aceh dasar. Aceh nyoe kon Asia Tenggara, ASEAN. Nyang meunan. Trok bak bajèe deh. Jai Aceh ka meu'oh. Hana geujak pakai dasi ureueng jameun. Karena nyang pakaian ureueng laén, nyang jam-jampu. Nyang meunan. Tanyoe peugöt lom jaroe meunoe. Nyang keu Belanda. Bak-bak lagu Aceh, nyang himne Aceh, pih lagèe nyan cit dia peugah. Peugah lom wéh neutô. Ka diak seutôt Belanda keubah. Hana geujak peugöt-peugöt jaroe meunan ureueng jameun. Kheun-kheun aja budi. Nyang meunan. Nyang meunan trok keunan jameun gata, hanjeuet saban ngon gob. Luar biasa. Baik adat urfiat, adat ubudiat, dong beukong beuteuglong lagèe di pula. Duek dong seupeupakat sang seuneusab meuadoe. Nyoe keuh kana bak nyang gab that. Duek dong beuseupakat sang seuneusab meuadoe. Nyan berarti Moto ureuëng Abdan. Nah, meunan. Seutôt mandum uroe wéh nyan. Mangat bahagia udeb donya akhirat. Baik bak seumayang-seumayang taraweh, 20 rakaat. Dua rakaat, meuseulaweuet lé. Dua rakaat, na fadlan minallahi wa ni'mah. Tambah. Baca ayat taraweh, kon ayat panyang-panyang. Kulhu, kan Aceh meujaga that, hablum minallah wa hablum minannas. Nyang meunan. Macam na. Jak u keudè, biasa jak u leuluhô, jak u keudè. Jak jieb ie saboh glah sapo ngon rakan sahabat. Jak peugah-peugah haba, bukan. Meunan ekonomi ka na bak pula manok, pula manok limong boh. Pula tumbé, pula pisang. Nyang ka geubina teuh watèe talinto, ka daba tumbé. Saboh ikat, taba-ba u limong boh. Nyang geupula lé linto, teuh na 5 thon ka muboh-boh u. Boh tumbé ka jeuet peubuet. Karena jameun, jih paléng saka jameun, meusan tumbé. Picah kupi, picah nyoe, picah jih, meusan tumbé. Nyan ban. Leungkap that. Nyan ban. Trok droe eungkôt. Mai tanyoe ka gadôh, nyoe di India ka mantong na awai-awai, dari awai. Rot jih nyan itu luar biasa. Nyan ban peurangkap tikoh, peurangkap teulô. Jadi, hayeue that. Nyan meunan. Geumeu'oh na le thon 3. Teulheueh nibak geumeu'oh jak 40 lam blang. Inoe sithon lhèe goe dah meu ka habéh jeuet. Leuhop dum lam blang. Inoe miet hana payah plueng-plueng lé. Nyan meunan. Jadi meunan jiôh that. Na tuho boh ie, inong gob-gob, bak pih lhèe goe nyang imeu'oh, ie teutap hana idong lam blang. Hana idong ie. Meuho boh ie. Jadi meunan keuh cara. Meujameun luar biasa. Inoe meunyo taseutôt jeuet cit, meusti lagèe ekonomi ureueng jameun. Na peurah leumo, inoe leubeh gèt lom. Na daté. Peurah peunggemukan sapi meunan meupeuet boh bak rumoh. Nyan ban sibagai péng bulanan atau mingguan. Nyang tapula bak u nyan péng triwulan. Boh u 5 buleuen sigoe ka dapot. Nyan ban tameu-u nyan péng tahunan. Péng tahunan na di geutanyoe. Na jeuet padé 10 gunca sapo i rumoh. Nyang uroe nyoe mungken ngon na that keureuja. Nyan ka na péng tahunan inan. Toh inoe 4 tahunan, 4 buleuen ka na péng. Boh manok, ban na péng harian. Nyan inoe, lagèe pula tubée nyan péng harian. Pula tubée péng harian. Boh manok meunan cit. Na péng mingguan. Nyan ban. Na péng bulanan, lagèe boh u, na péng tahunan lagèe padé, na péng triwulan lagèe peurah leumo, peunggemukan sapi. Jadi saban uroe na péng. Karena ureueng jameun nyoe gigéh. Nyang hareukat cit ureueng gigéh. Nyan meunan jih. Jadi oleh karena nyan, meunyoe tawoe bak sot deungon sistem modern, nyoe hebat. Ma brat bak tapuwoe. Makiban cara puwoe. Nyoe jameun geuyue seumayang nyoe raja. Ureueng hai seumayang geuyue meudoa bak khutubah. Bak wali jami'il mukminin mukminat nyang meudoa. Supaya masyarakat, rakyat beumeuakai. Nyan kan sabab nyan, sabab hana meuakai lé rakyat. Geumeudoa lé raja. Raja tiep-tiep thon geujak u Arab geujak meudoa. Nyang geujak meudoa keu rakyat mangat seulamat donya dan akhirat. Nyang beudatim droe keunan, insya Allah. Mulia. Nyan keuh nyang jeuet lôn balik ilée beutôi ngon salah teuk. Sabab hana mungken nyoe malam ka larot. Teungoh neujak tabeuet ileumèe, ileumèe barô ueh indatu, ileumèe jihad, ileumèe peujuangan. Karena udép nyoe untuk berjuang kepada keselamatan dunia dan akhirat, kepada kebahagiaan dunia dan akhirat. Nyan keuh nyang udép, bèk hana peue tujuan. Nyoe, nyoe tatem hayeue that. Nyan meunan, nyan hana tatem ka keuh. Jadi beutatem baru makmum. Nyan hana tatem pajan makmum. Meunan nyang jeuet lôn marit, mudah-mudahan meubeureukat keu mandum. Nyang ban pat nyang hana muphom geutanyoe lom. Jadi maksud geutanyoe beuteutap teumawoe teuma Perancis ka lheueh peugah. Dum aneuk bansa lam donya nyoe ka iwoe bak habitat droe maséng-maséng lagèe India nyan. Ka imita nasional droe. Tanyoe nasional gob. Dan hana meudadoh lé gob. Tanyoe nasional droe di Aceh. Ha, ban umum meunurot droe di tanyoe. Bèk umum meunurot gob nyoe ka teuanggoi umum meunurot gob. Nah, meunan. Binasa nyoe ceulaka. Nah, ban. Buet umum, nyan umum meunurot tanyoe, kon umum meunurot barat. Nyan meunan. Tanyoe ka dipeugah buet umum lam donya. Igob ilôn, tanyoe dah lôn cit. Nasional lah peugah. Ini nyang meunan, nasional tanyoe leubeh kepada pendidikan agama. Nyang meunan. Meunan nyang jeuet lôn marit, mudah-mudahan beureukat. Dan Allah wa iyyakum ajmain. Tameudoa beutôi. Tameudoa keu droe, tameudoa keu Palestina. Karena Palestina nyoe urat. Urat nadi. Ban Palestina nyoe meusangkot ngon Aceh. Ma ureueng hai patéh, ma paét dak meupatéh ureueng hai patéh. Hai patéh ka hana. Meunan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum, ya Ahad ya Samad, ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, wa aslih dzata bainahum, wa alif baina qulubihim, waj'al fi qulubihimul imana wa hikmah, wa tsabbithum ala millati rasulik, wa auzi'hum ma yuwaffau bi ahdika alladzi ahadtahum alaihi, wansurhum ala aduwwika wa aduwwihim. Ilahul haqqu waj'alna minhum. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin, wakhdzulil kafarata wal musyrikin. Alladzina yasudduna an sabilik, wa yukadzibuna rusulak, wa yuqatiluna awliya'ak. Allahumma ansuril muslimina fi Filistin. Allahumma ansuril mujahidina fi Filistin. Allahumma ansuril muslimina fi Filistin. Ya Allah, ya Aziz, ya Hakim. Allahumma ansuril muslimina fi kulli makan. Ya arhamar rahimin. Allahumma syatit syamlahum, wa farriq jam'ahum, wa qallib tadbirahum, wa baddil ahwalahum, wa zalzil aqdamahum, wa kharrib bunyanahum, wa naqqis a'malahum, wa zayyiq arzaqahum, wa qassir a'marahum, wa qarrib ajalahum, wa syaghilhum bi abdanihim, wa khudhum akhdha azizin muqtadir. Ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar. Ya Qahhar, ya Qahhar, ya Qahhar. Qahhir ala a'daina. Aghitsna, aghitsna, aghitsna. Wa alaikum ya Qahhar, ya Qahhar, ya Qahhar. Adrikna, adrikna, adrikna. وأهلكه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ردهم على أعقابهم منكوسين، واجعلهم بالبلاء في أجسامهم محبوسين. اللهم اكفنا شرهم وكيدهم ومكرهم بحولك وقوتك إنك على كل شيء قدير. اللهم آتنا خير الدارين واصرف عنا شر المنزلين يا خالق الكونين بحق سيد الثقلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة